Godmorgen. Ullumikkut tallimanngorneq meeqqat angerlarsimaannartussaapput quersukujukkamik kisianni Roskildeliartussaavugut paarnakkunnukarluta kapullassuaq. Roskildeliartussaavugut imaat weekenderiartorluta. Massakkut tallimat qaangilarpaa atuariartuliuk. Ulloqeqqani soraassuunga. Taava soraaruma angerlariarlunga. Poortuilaariarluta. Qimuttuitsunik aallariartussuugut. Angaju qimuttuitsorpoq. Aa, qimuttuitsussooq. Naapissuarput tassani. Qimuttuitsuanut ikissuugut. Maannakkut atuarfinnukarpunga. Massakkut bussinukarpunga. Atuariartorpunga. Atuariartortarpunga arfineq-marlunngulivinnerani massakkut taanna 10 immaqa ingerlavunga. Taava kisianni ingerlajaannginnerulaartalissuunga sapaatip cykelitaassagama. Tunisilerpunga paarnakkut. Paarnapikui. Atuaqutaarujorujussuassapput. Niviarsiaq cykelertaarnikuugama uanga aamma pisaartariaqarama paarnapii piinnalerikka. Ja. Sila massakkut nillikujuppoq kisianni ulluni allani kiannerulluni. Minusimeeqattaaratta ullumikkut kiappoq sila. Plussimiippoq. Kanunga busseriartussuunga taava bussit sukkanerit tigussuakka. Ippassaq unnukkuunngilaq nereernerup kingorna innarnikuugatta uanga sofami sinileqqaarama qasorsuartarama ila inuppassuit akornanniittarama. Taava sofami sinilersimagama en time sinnilaannguarlugu sinissimallunga. Iterlunga meeqqat innartipallariarlugit innaqataaginnarnikuugama. Taava unnuaq naavillugu aamma sinillunga. Taava immaqa 10 timer pajaarsuaq sininnikuuvunga. Taava immaqa ippassaq nerereerluta pisiniarfiliartussaagaluaratta sikaratsiutaarullunga suuteqarnanga. Massakkut imaallunga ingerlajaassaqaanga 7-Elevenimi pisinerussuunga banegårdimi. Manna pisiniarfeqannginnami ungasinnermi. Taamaammat ingerlajaartunga eqqissiivillunga kaffisorlunga pujortarnerussagama taakani. Aamma pujortarneq ajoriaratta atuarfimmi soorlu ajunnginnerullunga. Kisianni pujortaqaanga soorlu annaanikuusakka immaqaluunniit annaasassakka atuarfiliannginninni pujortartarpakka. Soraaraangamalu annaanikuusakka nungunniarsarat. Soorlu pujortarnikinninngilanga. Kisianni taanna ippassaq eqqarsaatigivara taamaattariaqarnanga pisariaqanngitsoq. Kisianni pujortagut ajorpunga atuarfimmi. Iluaq. Pujortariartoqarnermut ajorami. Jo. Pujortariartoqartarpoq taava kisianni ilaanni akuinnaq ajorama. Marsernagillu. Ajunngilanga. Suli atuarfimmi pujortanngilanga. Pikkorik. Maannakkut bussinut aappaanut ikivunga. Aappaanut ikigama atuaqatinnaap pikakku. Taava ikani issiapput massakkut inissaqannginnama allamik ingikkallarama. Maannakkut soraarlunga angerlamut aallarpunga. Iluatsivillugu bussit iluatseqattaapallakkakka apuutiliivippunga. Kisianni soraarfissarput takunerlussimagakku. Isumaqarlunga ulloqeqqani soralersoq, sunaaffa marloqeqqaaq. Tuaviin, tuaviin poortuineqarnangalu poortuiartupallalerpunga. Niviarsiaqqat poortuereerput. Uffareerput, piareeqqapput. Aneriaannaapput taakku. Taava uanga poortuipallariarlugu busseqqikkiartussavunga. Massakkut iserniutaa poortuipallakkama. Meeqqat naammassereersimasut ingerlavugut. Aatsaat bussit angumerinngilaalaarlugit sekundi. 2 minut. 2 minut 16 minutsigooq qaangiuppat. Aatsaat 2 minutter. Bussissagut apuutissapput. Niviarsiaqqat. Kavaajaajun toortuutallak. Ikaarniarneq. Arnaq. Kisianni atuanagu putussaaq. Putuvoq. Suli. Aa. Ila. Nivialuaratikka angisoorsuanngorput. Naa ullormut oqalunnermut. Biilerpassuit naas. Assakaasiit. Roskildemukaliu. 10 minut sivitsoruttoq, 17 minut immaqa kiisa halv timennguleq utaqqilluta. Takkutiliu. 4 minut. Aajuku killormoortui. Takkutiliivissimapput. Ikani. Ee. Meerannguit weekendilersut. Atsaaqqakkunnut. Nana. Woohoo. Aiku. Aalariartortut. Ee. Maannakkut banegårdimi pigatta ikunga issiariartulaarpugut inuppassuarujussuaqarami taava. Maaniinnikuuvugut. Anummana. Tammartuta. Oqaluttuarinikuuarput. Ilami. Ee. Takoqqinnilu. Ee. Taava pikungalaalerpugut eqqissisimanerussagatta. Ee, inukinnerusarama una. Taava. Ima issiaveqarlunilu ikani. Issiajartulaalerpugut neriartuta. Kiisami aallaliuk. Qasuvisi? Suu. Taali. Sa. Apuutingajaliuk. Angaju. Dronninglundiminngaanniit. Wow. Fint. Oj. Tassa Roskildemi aallarpugut. Miku Maasi pissaaqimappaq. Maannakkut Roskildemut apuutilerpugut. Sumiippugut. Arnanga. Suli 8 minutsit. Soormiunnikuereertugut. Illimmiunneq oqarali. Danmarkimiineqarpoq. Naa. No, no, Uagut sukukkunngilagut. Haa, Danmarkimiineqarpagut, Danmarkimiinangat. Oh. Sumiikkavimmi. Kalaallit Nunaat. Afrikamiippugut. Taakku. Naamik. Aa. Oh, suminnga. Oh my God. Ungimakkama, ungimalillugu. Iluaniittoq. Issiavinni. Roskildemi apuuppugut. Savimik nassaarnikoq. Illariililluta. Isikkiai Martinez. Ja. Naa, illang. Aa! Hello! Roskildemi apuunnikoriarluta, nerereerluta. Normalimukaratta. Haa, ukku. Aamma tassa. Pisiniarfiliarput. Arnat nukappiarartalerlutik. Uniarlugu. Normalia nuann. Arnaq ulapippoq. Siniffiliutsigut saal. Aatsaat normalimiikkatta massakkut eqqissisimaarujoq. Siniffissagut aaqqissuuterujoq. Mikersivaq. Wow, mersupallakkavit. Ja. Inequnarpusi. Miku innarnerani uagut pujortariaataa pisuttualaarpugut, nå? Meeraanaalluta. Nukaakama. Uanga nukaanngilanga. Naja. Aa, attoq. Haja. Aneereernikuulluta. Assut. Nipaarsaaqqinnaarluta isaasugut. Kaajallaalaaratta niviarsiaqqallu. Pia. Silataarseeriuk illunnguaq nuanneq. Nuannertaraannarpoq. Soorlu angerlarsimalluta ila eqqissisimanagu. Tikilluaqqusaanerpagut. Unnuppoq. Niviarsiaqqat kisimiilaalertut paarnarlu illoqarfilialaassagatta. Bye bye. Bye bye. Nuup sinnera. Marloorujussuaq. Cafélerpugut. Ilaa.